Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukru lillah, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Kita hormati, kita banggakan, kita muliakan segenap kepengurusan Masjid Urwatul Wutsqa, Dusun Sentul, Desa Sungai Jalau, Kecamatan Kampar Utara. Tentunya bekerja sama dengan pengurus wirid pengajian Desa Sungai Jalau. Kemudian yang sama-sama kita hormati, kita banggakan, kita muliakan, pemerintahan Desa Sungai Jalau. Bersama kita, Bapak Kepala Desa menyempatkan diri hadir. Tadi kami batanyo-tanyo dakek pengurus, ndak tibo Pak Kades, insya Allah datang. Memang malam ko lah ado gorak kami saling merindukan, Bapak dan Ibu. Tadi cubo tanyo ka ustaz awak tadi, itu nan ambo tanyo ka inyo. Mane Pak Kades nyo ambo? Nyo Pak Kades awak alun siperai datang wirid lai kalau acara-acara cuniko ko. Mako ndak ado tadi batanyo kami, mane Pak Kades? Ha. Kemudian Bapak dan Ibu, Ketua BPD, LPM beserta anggota yang hadir, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan alim ulama, cerdik pandai, para ustaz, para guru, para buya, nenek mamak, pemangku adat yang dituakan sehari, didahulukan selangkah. Bapak-bapak, ibu-ibu, istimewa tokoh-tokoh pemuda, remaja, serta anak-anak kami, seluruh kita yang hadir dalam acara Tablig Akbar Pekan Maulid Nabi di Masjid Urwatul Wutsqa. Mudah-mudahan, insya Allah, kita yang hadir malam ini, semoga kita termasuk golongan orang-orang yang dicintai oleh Allah dan juga dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita mulai acara Tablig Akbar kita dengan sama-sama mengucapkan kalimat puji dan syukur, yakni ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk menambah bekal pundi-pundi amal saleh sebelum kita meninggalkan dunia ini. Kehidupan awak iko, Bapak dan Ibu, adalah untuk menambah amal saleh. Dan ulang baliak, anak-anak ustaz, diam kalian. Ko lah mulai naiak ampia paneh den ko. Diam kalian. Kehidupan awak ko, Bapak Ibu, tak lain dan tak bukan agar kita menambah bekal Supayo awak baramal soleh. Kalau ndak dek itu doh, ndak paralu Allah Ta'ala maiduikan awak sampai malam ko doh. Jadi, hidup iko erat hubungannya dengan baramal. Kalau iduik awak, mesti kito baramal. Kalau ndak baramal, berarti hidup kita sia-sia, Bapak dan Ibu. Jan sampai kito termasuk orang-orang yang akan menyesal ketiko lah meninggal dunia. Kalau lah dimasukkan mayat ke liang lahat, mayat itu pasti akan merasakan penyesalan. Maluluang mayat tu, Bapak dan Ibu, manangih, nan disosalkan dek mayat tu, kanapo den dulu tidak baramal soleh ketiko hidup. Tapokiok mayat tu maluluang sajadi-jadinyo, bahkan pokiokkan mayat tu sampai ka langik katujuah. Bisa dek manusia mandongau? Ndak. Manusia tidak diberikan oleh Allah untuk mendengarkan teriakan mayat. Ndak dipadongon dek Allah Ta'ala mayat tapokiok tu dongau dek awak doh. Kalaulah manusia mendengar, condo apo mayat tu kok maluluang, dalam hadis Nabi beliau katakan, "La sa'iqa," manusia nan mandongau mayat maluluang tadi pengsan kali, Bapak Ibu. Kok dongau dek awak mayat tu manangih, awak nan iduik ko pingsan kali. Ah, itu makonyo. Oleh karena itu, jan sampai nanti kito termasuk golongan orang-orang yang menyesal. Malam ini kita bersyukur kepada Allah, supaya dan moga-moga umur kita, sisa-sisa hidup kita ini, nan ndak tantu dek awak ujuang doh, bilo datang ajal, jankan awak le, kekasih Allah sendiri, Nabi Muhammad, tidak Allah kasih tahu tentang ajal dia. Jankan awak le yang tidak berpredikat kekasih Allah, Nabi Muhammad, sang kekasih Allah sendiri pun indak dibagi tahu oleh Allah kapan dia meninggal dunia. Makanya, Bapak Ibu, siapkan selalu. Bersiap kita dengan beramal saleh, sebab ajal kematian itu datang dak tontu, maka persiapan kita mesti selalu meningkatkan ketaatan, dan mudah-mudahan ajal itu datang ketika kita dalam keadaan taat kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini peringatan Maulid Nabi dalam lingkup Wirip Desa Sungai Jalau, Ustaz Bombom diberikan kehormatan untuk memberikan tausiah. Sejatinya malam ko jadwal ambo di Subaliung, Bapak dan Ibu. Tapi, dek lah lamo ndak komai, ditelpon dek Bang Hen, Bang Kadus awak, ditelpon dek Pak Imam, ditelpon dek salah seorang pemuda, akhirnyo bausaho ambo manggoli-goli wang Subaliung. Den uncanyo tawi, pindahlah awaknyo den, sogan den, wang kampuang den ado acara. Alhamdulillah, mereka omo pindah. Mako bajadi wak malam ko, Bapak dan Ibu. Alhamdulillah. Kalau kini ndak den wirid jauah-jauah bono doh, belok-belok di siko je den le, kampar-kampar je nyo. Ndak den jangok ka Toluak, ka Jambi le, sampai ka Tambilanan pai, ka Siak Bengkalis nan pai-pai le. Nyo ndak dapil awak doh, Bapak dan Ibu. Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndak paralu digolak tu memang iyo tu. Ha, isuak kalau lah apo, isuak kan, ha, dicai pulo jak ni. Ha, kalau ndak duduak dah, paso pai jauah lai sudah tu kan. Nah, itu iklan ajo tu nyo. Untuk peringatan Maulid, Bapak Ibu, kito ndak muluk-muluk dan kito takkan membahas pernak-pernik tentang Maulid. Nan joleh kito ambil hikmah tentang sejarah Nabi Muhammad, ado pundi-pundi hikmah yang bisa kito tuangkan ke dalam Desa Sungai Jalau kito, insya Allah. Yang pertama, Bapak dan Ibu, iko jarang diungkap dalam sejarah Nabi Muhammad. Apo sejarah Nabi yang bisa kito realisasikan, ambil hikmahnyo? Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, setelah Nabi Muhammad lahir, setelah Nabi Muhammad lahir, Bapak Ibu, Nabi Muhammad dibo dek datuaknyo Abdul Muthalib pai mangaliliang Ka'bah. Nabi Muhammad sajak lahir, kociak lahir, dibo dek kakeknyo Abdul Muthalib mangalilingi Ka'bah, sembari Abdul Muthalib mambari nama cucunya tadi dengan Nabi Muhammad, dengan Muhammad. Jadi di situ fenomena ko tabik ko. Apo pelajaran pertamo nan bisa kito sampaikan kepada masyarakat Sungai Jalau? Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, semenjak Nabi lahir, sebetulnyo Nabi Muhammad tu telah memberikan isyarat bahwa umat Islam ini tidak boleh jauh dari masjid, Bapak dan Ibu. Ka'bah tu masjid, rumah Allah. Jadi, ko fenomena pertamo, sampai Nabi meninggal, fenomena yang lebih histeris apo? Nabi Muhammad itu 2 minggu kan meninggal mengalami domom. Domom sakik palo yang luar biasa sakiknyo. Sampai-sampai Nabi Muhammad mangobek palo dek sakik, Bapak Ibu. Dan iko dipakai dek urang tuo-tuo awak dulu. Boso kalau lah talabio sakik palo tu, kobek. Dikobek palo tu, den dan amalkan tu dulu. Kalau lah balabio sakik, indak tolok dek parakol, dek paramek leh, dek bodrek, mako dikobek lah palo tadi leh. Cuman jan dibo kolu dari umah. Nah, nyo sudah kobek beko lope ngaliliang, pasti dikoton doang nyo gilo, Bapak dan Ibu. Ah, jadi jan kolu dari umah, dalam umah je lah bakobek. Nabi Muhammad kebetulan merasakan hal itu. Beliau domom paneh, sakik palo balobio-lobio, saking beliau sakik palonyo dalam tingkat tinggi, dalam tulisan Syekh Saifur Rahman, Syafiur Rahman Al-Mubarakfuri, di dalam kitab Rahiq wal Makhtum, sampai-sampai Nabi Muhammad tu pingsan dek sakik palo, Bapak dan Ibu. Sampai pingsan Nabi ko manangguang sakik palo domom tadi. Apo yang terjadi? Disiram inyo dek bini istri tercinta Sayyidatuna Aisyah, jago Nabi tadi. Jadi disiram bokado jago, beliau bangun dari pingsan, minta tolong dokek Ali bin Abi Thalib, minta tolong dokek Fudail, anak Abbas. Apo kato Nabi? "Tolong togak den Li, tolong togak den Fudail." "Kemano engkau ya Rasul?" Nabi yang pingsan manahan sakik palo, bakobek palonyo dek sakik, sampai go basiram bokado jago, ndak tolok togak bokado dipapa. Beliau mengucapkan kata, "Deyen nak pai solat jamaah den duo kalian ninyo." Sojak lahir beliau mengisyaratkan, sampai nak meninggal, 4 hari kan meninggal pun, dak sanggup dek Nabi Muhammad togak leh, dak tolok dek beliau leh togak, beliau tetap mengatakan, "Aku ingin salat berjamaah dengan kalian." Iko tu hikmah Maulid Nabi nan pertamo, tuk Desa Sungai Jalau ko, Bapak Ibu. Jan nyose lo mundang den leh. Den sonang naiak amper paneh den kini ko. Ha. Apo maknanyo ni, Ustaz? Desa Sungai Jalau mesti meningkatkan program salat berjamaah. Ekonomi akan baik dengan salat jamaah. Ekonomi bagus, hubungan masyarakat akan harmonis. Insya Allah, negeri ini akan bertuah, ado contoh yang bisa Ustaz sampaian kek kami? Nak bapo Bapak Ibu contoh kan nan sabuik? Jankan desa leh, negara dengan solat jamaah mampu Allah jadikan negara itu menjadi negara berjaya sampai hari ini. Tapi iko program ko. Mak, yang sampai ka Mokah, apo nan nampak dek amak di kaliliang, turun dari Bandara Jeddah, turun dari Jeddah tadi, masuak ka dalam bus, kalau ka Madinah 6 jam, kalau ka Mokah 2 jam, ka mano je lah. Mandang kiri kanan Arab Saudi, Arab Saudi negara miskin dengan hasilnyo. Ndak nawo doh, Pak, hasil negeri Arab Saudi nan bisa dijual. Kurma tu ndak bisa ko santumbuah di sasodo tompek doh. Ndak bapo titiak kurma timbua di Arab tu doh. Batu-batu yang ado di Arab Saudi, indak laku dijual cano batu yang ado di rantau tu no, yang ado di bukik-bukik adok ka Batu Basuhek tu, tu laku dijual tu. Batu Arab Saudi tu ndak laku dijual doh. Tu apo dek bisa kayo Arab Saudi tu, Pak Ustaz? Seluruh umat Islam datang ke Makkah Madinah hanya mengejar ibadah solat berjamaah. Itu makonyo dek melele kayo Arab tu, Pak. Sasodo umat Islam pai sumayang ko kian. Diisok piti umat Islam ko sodo eh. Kan iyo. Tengoklah dek apak di Mokah tu. Satahun musim haji potang tu, yo, makan urang untuak satahun tu. Tahun haji potang tu, itu durasi manggalenyo bapo? Sampai 10 kilo. Dari masjid, hotel 10 kilo, itu tabukak tu ruko-ruko manggale. Manggale di musim haji, orang Arab Saudi mampu meraih keuntungan makan untuak satahun, kawan bapak dan ibu. Jadi musim umroh gale ndak sampai 10 kilo doh. 2 kilo paling jauah tu nyo manggale tu doh. Nan iduik rukonyo. Ah, cubo bisuak. Pai awak ka Mokah, Madinah, umroh, tu azan wang masajik. Apo nyinyo wang Arab tu, Mak? Haram, haram, haram. Haram, haram. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Urang sanang banyak manengok gale dalam ruko. Haram, haram, haram. Tutuik ruko kali eh. Nyo azan wang. Ndak samo doh awak Pasar Witi tadi doh. Azan urang, "Tengoklah, tengoklah, copek, copek, copek," nyinyo. Su tengok je tawi eh. Tengok leh, tengok je, tengok je nyinyo. Urang sadang azan tu. Patuiklah ekonomi umat ko ndak munaiok doh, Bapak dan Ibu. Turki, negara miskin, hancur, tagadai. Siapo manggadai dulu? Terakhir kepemerintahan Mustafa Kamal Ataturk, Turki mauyak-uyak jatuah tapai, Bapak dan Ibu. Ancua badarai Turki ko, negara Muslim, hampir 97% Muslim. Kosan sudah disungkak dek Mustafa Kamal Ataturk dengan pejabat-pejabat negara. Miskin Turki, timbul pemberontak, timbul partai-partai pemberontak, masyarakat cocondo. Setelah Erdogan jadi presiden, apo program yang dibuek dek Erdogan? Kosan Erdogan ndak jalan tol, kosan ka kiyo, kosan, Pak. Ndak jalan tol dipadulian dek Erdogan ko doh. Ndak mabuak dek duli jalan tol Erdogan ko doh. Apo program inyo jadi presiden? Salat subuh berjamaah, dibangkitkannyo Turki dari miskin menjadi mauyak-uyak kayo kini Turki tu. Salat subuh jamaah tu program Turki tu. Mako Sungai Jalau kalau nak mauyak-uyak suak, salat subuh kito ke program awak. Tak bisa, ndak pai salat subuh, perlu wirid desa ko subuh buek suak Pak Kades. Ambo diundang ka Rohultan wirid subuh. Subuh wirid Rohultan bak pasir Ujung Batu. Mohon maaf, condo ayo pasir subuh Ujung Batu tu. 1.000 nasi bungkuih, ndak cukuik doh. Tapi yo, sekecamatan tu. Datang dari Desa Tan 10, datang dari Desa Tan 7, datang dari Desa Tan 5. Ah, tengok wirid subuh tu, melotui Ujung Batu tu. Awak wirid subuh kan dibuek. Ah, cubolah suak. Lah nak baubah nagori ko eh. Hei, duduak elok. Lah tande dek kalian kawan, dak juo kalian sabar. Nyo memang wirid-wirid kini ko, wirid godang, mun dak tolok-tolok dek kawan, cuma nunggu Bapak Ibu. Memang harus bawibawa tu kan awak pun. Lope makan basamo siap magaib dah, boko do wirik siap Isya. Kok ndak nonok no anggo jen leh. Ndak nonok lolok tio. Ko bampun lah inyo dapek inyo cek songa-sowang godok inyo, tahu isi. Itu kan manyumpe pawik, ndak kan tolok, kan. Tengoklah, ha, golek je kiri kanan golek je tahu isi lah. Ngo dah mak nan dokek-dokek inyo, plastik je tinggi lah, ha. Ha. Pik cek sowangnyo kan. Ikonyo, Pak, mutan pisang. Deh, ndak tolok-tolok dek mutan wirid ko. Malawan ngolang ko kalau mutan ko. Ha. Kalau wirid biaso, bialah. Wirid desa ko usohonnyo lah. Nan lai badagiang-badagiang su, aden siku kambiang, mo. Masak. Aden tolu 10 lapiak nyo Pak Haji tu. Siap. Abih aden tambah ayam kok 50 kilo. Jadi, nunjuak le apak suduik tan. Aden biaso tu makan suak nyo. Ah, jadi juo nyo kalau ndak ado inyo ndak abih suak tu doh. Pokok buek tu dulu. Ha, kalau ndak kan tolok buek dah, tunggu den duduak dulu suak. Nak den bao kambiang guliang dari sabuang tadi suak. Suai? Apo program pertamo? Salat berjamaah. Bapak Ibu, yang menjadi sentral bumi ko Ka'bah. Bumi ko, ko tongah-tongahnyo Ka'bah ko, Bapak Ibu. Kalau di badan awak, apo nan tongah-tongah kiyo? Hati. Hati di tongah diam tu. Ati di tongah diam, Bapak Ibu. Jan pak salah, mak salah, nan di tongah awak ati. Mako, kalau masajik jauah dari ati, ndak amuah tonang iduik doh. Kalau nak tonang, harus kito bao hati ko ka masjid, sebab nan kan mancas hati ko masajik ko tio. Baterai hati ko di masajik diam. Kok blau tio no haroto banyak balimpah, kobun sawit soloweh mato mamandang, kobun gota ko ndak tapotong doh, ruko bajajau di topi lobua, tapi ndak dibo hati ka masajik doh. Acu nan kayo malele cako, ndak pai-pai masajik doh. Tonyai lah ka acu nan kayo malele tu. Lai tonang iduik acunyo ye. Kok tonang inyo, datang kamari liak, Pak. Ke telingo den soran ka Apak kia. Ndak kan tonang urang nan ndak pai masajik tu. Ndak ado ketenangan di Baitul Taala tu. Tu apo tinyo Ustaz, golak je bantuo, sonang iyo. Urang kayo tu sonang, tapi alun tantu tonang leh. Sebab urang sonang bisa mambali sodo, Pak. Nyo nan dicari dalam iduik, sonang atau tonang? Tonang nan dicari, ndak sonang dicari doh. Urang sonang alun tantu tonang leh. Urang tonang pastinyo sonang, Bapak dan Ibu. Makonyo jan dek gara-gara mancari haroto ndak sombok ka masajik tu. Ndak kan dapek dek awak ketenangan dalam hidup ko tu. Apo nan kan dicari di dunio ko? Haroto, dunio punyo. Kabun sawit, dunio punyo. Piti, dunio sodo. Cai, cai, pagi sampai sore, pagi sampai sore, malam sampai pagi. Dicai, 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 peras keringat banting tulang, indak tontu ka masajik, dek mancari piti, ka dayek, ka bawah, ka sawit, ka gota, ka sawah, ka kobun, ka dalam ayu, ko ka imbo. Dapek piti, lungguan, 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 kosan ajal tibo, nan dicai tinggal sodo, Bapak dan Ibu. Kosan nan dilungguan tadi tingga sodo kosan. Ndak nawo nan kan dibawo baliak ciek je doh. Makonyo topuak dado tonyo saleo, jan dek gara-gara mangaja dunio, lupo bokal nan kan dibawo akhirat, nan kan wak bawo pulang kampuang, Bapak dan Ibu. Ha. Apo? Kan ndak bongi ko doh. Ha. Takuik den kok ilang lo so den siko ko lo, Pak Kades. Ha, itu. Yalah. Bialah jan pilih den pokok lepe masajik, ndak apo je. Tak ado masalah den tu doh. Tak ado masalah. Pokok pai urang Sontui masajik. Pokok pai urang Sungai Jalo masajik. Doan je lah den, tu ajo dinyo. Bila talansuang tu mah pilih je lah kan gitu. Lah talansuang nyo mandoan tu apo juo lai. Ha. Lah, tahu. Selesai kaji ciek, kuncinyo salat berjamaah. Kini Ustaz Bom Bom berani hitung-hitungan. Jadi, kalau tidak ada perubahan di Sungai Jalau, kami lah rajin ka masajik, Ustaz. Lah sampai 10 ari, lah sampai 30 ari, lah sampai 40 ari. Nyo 40 ari ko, Pak. Kalau hitung-hitungan Nabi, janji Nabi, suatu keajaiban, suatu perubahan dalam hidup akan terjadi setelah 40 hari salat berjamaah. Kalau lah 40 hari, ya, Pak, rutinkan salat jamaah, tu ndak ado perubahan doh. Sabuik ka Dayan, bonti den ceramah kali hari tu. Ko ogo di den, den ko den siko ko. Kalau ndak ado perubahan suak doh, bonti den ceramah kali hari tu. Sampai isu-isu. Berarti panduto tu Nabi Muhammad dek Allah Taala. Kosan Allah tak duto doh, Pak. Awak nan panduto, ndak Allah Taala do Nabi doh. Mako yakinlah dengan janji Allah dan janji Rasulullah. Ndak ado duto ko doh. Pasti ado perubahan hebat dalam hidup ko. Jan poniang-poniang nu iduik ko lai. Nan mambari soki siapo? Nan mambari sehat siapo? Nan mamudahkan urusan siapo? Nan manyambuahkan panyakik siapo? Azan urang masajik, tu ndak awak padulin panggilan Allah, nan mambainyo sodo, lai masuak ka kaki awak dinyo, Pak. Inyo mambari sodo, awak mabuak dan mancari dunia ko, tapi ndak awak dongon panggilan Allah, nan mambari sasodo Allah, tapi dalam iduik ko ndak awak padulin panggilannyo doh. Inyo mambari sodo, sabono awak nan ndak mandulikan panggilan Allah, indak teratur ko sani iduik awak ko, Bapak dan Ibu. Ndak ado aturan iduik tu doh. Iduik ko beraturan. Ibu sumayang, sumayang awak. Tak kojo yang kan dicari di dunia ko. Kojo, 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 mati wak, Bapak Ibu. Kojo dulu lah, nawu jak dulu. Mati wak, ado je kojo dulu lah. Iyo. Ha, den ndak den nogang kojo ko doh. Jan dek gara-gara wirid ko lah subuah, subuah dah amak pai kojo. Ndak danga dek ko cito Ustaz Bom Bom dari malam ni nyo. Ka masajik pantiang kini nyo. Ka masajik deh iyo juo. Sudah pai masajik tu, boko do pai motong kan iyo. Pai ka kobun, pai ko ka pasa manggaleh. Itu kan dibukak langkah. Indak dunio dikojau dulu sok pagi doh. Dikojau dulu hak panggilan Allah. Mako ibadah merupakan bekal terbaik yang akan kita bawa mati meninggalkan dunia. Nan kaduo, salasai kaji ciek, isuak wak balo pola lai, nak cio mo pai masyarakat tu ado celo cowok suak lai. Woi, kalian baju ajo salat jamaah. Dari kociak salat jamaah ko lai. Janlah godang lah suak lai, kalau kau sonang tu taat ko. Kalau godang-godang taat ko, iyo, kadang-kadang, iyo, mak, iyo, baliak lai, liak. Payah tu sabono, kalau ndak awak dari kociak tabiaso. Makonyo kalian jan nunggu taat lah, lah tuo suak lai. Alun pai sajik len sanak, tunggu lo alun bini len. Lah bini suak alun pai len, alun lang, alun banak den len nyinyo. Lah banak tanyo dek kawan, alun nyo pai sajik len, tunggu lun, kociak anak bau nyinyo. Lah godang anak alun len, tunggu lo ke minantu den dulu nyinyo. Lah minantu alun jo pai len, eh, alun len, nan malu ke minantu den nyinyo. Kosan lah bacucu mak alun jo pai len, alun jo len. Sampai maninggal kosan, ondak je pai. Ndak berubah. Mati pasti manyosal. Nan kaduo, nan diambiak dalam Maulid Nabi, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad itu suri tauladan. Allah memuji akhlak beliau. Yang dipuji Allah dari diri Nabi bukan ibadah. Allah tidak memuji ibadah Nabi, karena memang ibadah Nabi takkan mengalahkan ibadah nabi-nabi terdahulu. Ndak dipuji dek Allah Taala ibadah Nabi Muhammad doh. Jankan ibadah awak le, ibadah Nabi awak ndak dipuji dek Allah Taala doh. Apo sebab? Sebab ibadah Nabi awak dan ibadah awak ko, Pak, indak kan tatalo dek awak ibadah Bani Israil doh. Mako pujian untuak ibadah tu ndak ado doh. Oh Muhammad, solat engkau contoh tu banyaknyo, banyak solat Bani Israil lah. Eh Muhammad, apo, puaso kalian banyak, banyak puaso Bani Israil lah, Pak. Puaso awak satahun sabulannyo. Bani Israil tu puaso satahun 6 bulan. 5 bulan kalah awak, eh. Makonyo ibadah awak ko ndak ado dokek do ibadah Bani Israil tu doh. Solat awak paliang-paliang koniang awak nan batapaknyo. Bani Israil tu solat ndak koniang batapak doh. Tompek solat tu lokuak kali, Bapak Ibu. Arti ndak ado dokek doh awak ibadahnyo tu doh. Makonyo, Allah tidak memuji ibadah Nabi Muhammad. Apa pujian untuk Nabi? Dan hari ini pujian itu tidak diindahkan oleh umat Nabi Muhammad. Kasan pujian Allah jatuh kepada akhlak Nabi. Allah katakan dalam Al-Quran surat Al-Qalam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau memiliki akhlak yang agung. Kasan akhlak Nabi tu dipuji oleh Allah. Namun umat Muhammad ko, Pak, puangai Nabi tu nan ndak dicontoh, eh, doh. Lai mancontoh apo ibadah awaknyo, kasan ndak puangai ko nan paliang dominan wak contoh doh. Banyak awak ko sumayang lah rajin, baco Quran lah rajin, tapi kadang-kadang ko awak pabanta, awak pancemeeh, awak padondam, awak ko pabusuak ati, awak sombong, akhlak tu tio bermasalah. Ndak ibadah awak ko sanan tabedo doh, puangai awak ko sanan ndak elok doh, Bapak dan Ibu. Berarti tak dapat dek awak bau mensinyalirkan apo pado di Nabi tu nan kan wak salin. Kasan yang terindah dalam diri Nabi itu adalah beliau berakhlak mulia. Hei, akhlak. Apo, Mak? Puangai. Puangai tu tangah dicontoh. Mano go nan salamat wak dek ibadah go, Pak Ustaz? Ketiko ibadah banyak, tapi akhlaknyo bermasalah, solatnyo rajin, puasonyo rajin, baco Quran rajin, tapi inyo padondam, inyo pabanta, inyo suko maambiak hak urang, inyo suko mancemehan urang, suko mampitonah urang. Kasan ibadah yang banyak, kalau akhlak tak baik, ibadah yang banyak akan habis gara-gara perilaku akhlak yang tak elok, Bapak dan Ibu. Sabanyak apo pun ibadah bisuak di akhirat, kalau puangai samaso di dunia ndak elok, ibadah nan banyak tadi kasan tekor awak, eh, dek gara puangai ndak elok, licin, malayang, tobang, tande ibadah, dek di dunia awak ndak bapuangai elok, kasan. Mako di musim-musim ko, ko jan babanta-banta. Nyo ko musim babanta no mo ko, Mak. Musim pilek ko musim babanta ko. Jankan awak dokek umah le, awak nan sabante, kadang ndak elok ko dek ko ko. Nan sabante ko mo poca dek ko ko, Pak. Kau sapo ko pilihan? Dia nusak bom-bom, ah, jan itulah pilihan le kau nyinyo. Ndak dapek opo jo wak doh nyinyo. Ah, ndak bisa doh cu nyinyo. Ah, nan ocu ko sen lah disungkak sarangan pajar tu ko sen, eh. Lah tasabuik kami di batigo saumah nyinyo. Ah, disuo bini, eh. Ah, ndak bisa doh. Sen nan sabante, babanta dek musim ko ko. Kunun lah nan sadesa ko le. Ha. Iyo, Mak? Ha, iyo. Ha, itu. Nan jago tu, tio. Tapi kalau den tengok carito Pak Kades ko, ndak kan babanta Sungai Jalo. Alah. Suai dinyo. Jan babanta awak. Nabi Muhammad ko, Pak, akhlak Nabi ko nan diacungi jempol. Siapo yang mangacungi jempol? Indak umat Islam doh. Bahkan musuhnyo, orang Quraisy, nan ndak kan sonang dengan agamo awak, nan ndak amuah masuak Islam, mereka tak masuk Islam. Tapi mereka jempolkan ka Nabi, Pak. Diulun dek urang tu jempol ka Nabi. Apo Nabi tu nan dijempol dek urang tu? Akhlak Nabi tu nan dijempol dek urang, Pak. Kasan puangai Nabi ko diakui dek dunia persilatan, kasan. Jankan umat Islam ni, agamo lain mengakui kalau Nabi Muhammad itu orang yang paling mulia akhlaknya. Aponyo mak nan ndak dapek dok mambuek sampai kini puangai Nabi ko? Ndak kan dapek bantuak mambuek doh. Apo? Elok ke urang cilako. Ndak kan dapek dok mambuek tu. Tutun puncak akhlak Nabi tu, tu tio. Nabi ko ndak elok ke urang elok, wak. Kalau elok ke urang elok tu awak dinyo. Awak bisa elok ke urang, urang nan elok ke awak. Tapi kalau dibaco sejarah Nabi, urang nan manyambunyo, urang nan malemparnyo dengan batu, bagaimano Nabi bersikap? Nabi tak ado mambaleh sakalipun. Dangau dinyo aciok nan manyambunyo tawi tu, sakik aciok tu, tumbang aciok tu. Lansuang Nabi pai ka pasau, mambali pisang, mambali kurma, pai dijongok aciok nan suko manyambu tu. Eh, lai kan tolok dek awak mambuek cano tu. Den nyo nonton tu tolok tu leh. Bapikia den lalu tu, Pak. Dangau dek den aciok nan manyambu den tu sakik tu, ah. Jan-jan Fatihah nan mabocongkan iyo cio. Onde mak Fatihah tu taciok-cioknyo, Pak. Awak tu. Iyo ndak? Ha, Nabi Muhammad ndak doh. Mako agamo Islam ko rahmatan lil alamin. Agamo Islam ko manjadi ko, agamo yang mambawa kedamaian. Ndak ado bantah-bantah doh. Dulu, apak amak sangko Islam sodo di Madinah. Nabi Muhammad dan kaum muslimin itu berdampingan hidup dengan orang Yahudi. Kawasan umat Islam ko jak dulu lah ditengok di dunia ko, awak berdampingan dengan orang Yahudi. Nabi Muhammad itu badokek-dokeknyo dengan orang Yahudi. Ndak Islam jo sodo dulu di Madinah tu doh. Contoh apo agamo Islam? Ketika kito berinteraksi dengan orang yang bukan seagamo, akur, damai, agama Islam tak ponah inyo go menzolimi, mengkriminalisasi, dak ponah inyo manyanyo nan, apo namo nan saketek tu? Nan dak ponah Islam dulu manyanyo nan minoritas tu, Pak. Nan saketek-saketek tu dak ponah nyanyo di Islam tu. Kini tibo-tibo pitona datang ka awak. Islam seolah-olah menjadi teroris. Islam menjadi go sekuler. Islam disabuik keras. Seolah-olah kalian nan paling banyak di Indonesia. Tapi kalian lah mulai go otoriter. Kalian lah mulai kowe. Bayangkan sejarah Nabi. Islam tak pernah manyanyo nan minoritas. Kini memang awak 87% di Indonesia. Tapi, kanapo awak disabuik kini suko madu domba, suko mamocah-mocah, disabuik awak sekuler, disabuik awak ko radikal? Kawasan nan mambuek maunca ko, ko, Pak, urang nan dak baagamo tu, tu biang kerok kini ko, ko. Kalau umaik Islam ko, ndak amuah mangganggu-ganggu doh. Mako nan mangganggu-ganggu tu ndak umaik Islam tu doh. Nan maadu-adu awak ko urang ndak baagamo. Awak akur jo awak dong Kristen ngan jo dong Buddha lah lamo awak akur lah. Tu sapo nan mambuek unca ko, ko? Pasti nan ndak baagamo. Dek urang ko tu kini awak ko tabedo ko, Bapak dan Ibu. Ndak baagamo urang ko, ko doh. Iko tu sabono nan kan wak ati-atin ko. Kalau Kristen Buddha lah lamo do lah, ndak bantah-bantah awak doh. Dek tibo urang ndak baagamo, ndak cayo ka Tuhan no. Tantu dapat nomornyo. Ah, ndak paralu disabuik tu doh. Bapo? Masuak nyo ndak? Ha. Ha, kini mulai awak berakhlak. Jan awak maoca-maoca awak samo awak leh. Ndak awak kan bawa awak di kampuang ko doh. Walaupun bedo pilihan itu wajar. Sanan sapawik sadara je saya samak mah ndak samo seleo doh. Sorang makan ayam suko, sorang suko makan tolu kan iyo. Ndak amuah samo doh. Nan sabante je ndak amuah samo pilihan doh. Apo lai sabanjau leh. Tapi kan di itu awak bawa awak. Jan. Jan. Sakik wak sok pagi. Ndak kami nan ka manjanguk doh. Tetangga, masyarakat. Mati sok pagi, wang Sontue ko, wang Sungai Jalau. Jan awak lo caleg tu kan datang leh. Tetangga dunsanak masyarakat tu, tu nan kan mombo maik awak sok ka masojik. Nan caleg tu antah lai datang tah indak sok. Ko babantah mak toge-toge dek caleg. Bawa awak di kampuang toge-toge dek caleg. Caleg nak kan badulin wak e doh. Den ndak lo den mambusuang ka dado alun tu tantu den kini dek alun duduak, duduak tu indak tapapo pongai den suak ko. Kalau bisa ditelepon tah indak den ko, ko. Takuik je den ni Pak Wali. Mako den nak namo sok-sok ko no. Alun tantu kadang tibo date tu baliong je kan. Ha. Makonyo jan babantah lah toge-toge dek kami ko leh. Tu saran ambo. Ndak lamo ko doh, Mak. Cuman bantah ko sampai lamo babantah dek ko ko. Suai dinyo? Ha, masuak jo bantah je leh. Ha. Ko barekam ko? Bamasuak di YouTube, sok lai tu antu doang. Oh, sontuai lah sepakat ka Ustaz Bom Bom manyo. Kan itu kan. Jadi ndak urang ka mai jo sok leh. Yo lah tengok di YouTube ceramah eh. Eh, ko jan jongok jo kali ko nyo. Ah, itu lo untuang kami marekam-rekam ko. Lah nampak ka kompak urang siko, ndak urang ka mai jo sok leh bapak dan ibu. Jan jongok sontuai leh nyo kan. Itulah bulek rumah nyo. Alhamdulillah. Ya, tu di lagun jo ketek tu, Pak Wali. Terakhir, Bapak dan Ibu. Ha, ko nan intisari ceramah ko. Nyo ceramah ko biaso ketek, tapi lai sakik ati no ngau, Bapak Ibu. Podo lamo no ceramah muta-muta awak sudah tu kan. Je bajie ko ndak jo kan nyaman ko doh. Alah, hoi, terakhir. Siman. Siman. Kawan-kawan kalian tadi mane? Konyang, ndak konyang, nak pai mancari samba tu. Pai mancari samba, antah baliak, antah ka godai ka anu. Ternyata, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad itu segala sisi menjadi suri tauladan. Ustaz Bom Bom di awal tadi manyabuik, sisi salat berjamaah itu sisi ibadah Nabi, betul? Sisi jan babantah, jan go'o awak badondam-dondam, jan dibalas keburukan dengan keburukan. Itu sisi akhlak Nabi, dan itu puncaknya. Akhlak Nabi itu puncak yang mesti dicontoh. Ibadah banyak, tapi kalau akhlak tak elok, ibadah tak bisa menolong, Bapak dan Ibu. Ruponyo, ado sisi Nabi yang lain yang dulu tak dipublikasikan. Indak diboyan dek sejarah, Pak. Ndak diboyan dek penceramah sisi ko ko doh. Ustad-ustad diundang ceramah Maulid Nabi, ndak dibuka sisi ko ko doh. Kosan tiap ari manciton ko, contoh ibadah Nabi, contoh akhlak Nabi. Kosan ado nan kan dicontoh dari Nabi. Dan iko kosan sejarah, fenomena di masyarakat, seolah-olah diubah citonyo. Apo? Nabi Muhammad itu ternyata juga contoh dalam politik, Bapak dan Ibu. Nabi tu politikus kosan. Jan ibadahnyo je nan kan dipopot, jan akhlaknyo ajo. Mako di masyarakat, apo yang beredar kini, ditukau dek urang sekuler. Urang sekuler manukau iko. Apo nan diboyan eh? Umat Islam ndak buliah soto politik doh. Ustaz ndak buliah soto. Siapo nyapaknyo amak nan mambuek cito ko ko? Urang sekuler ko tu nan mambuek kojo ko ko. Padahal Nabi Muhammad itu politikus, Bapak Ibu. Kalau ndak, ndak kan cunoko agamo ko godang ko doh. Dek Nabi tu urang politik. Mano bukti politiknyo, Ustaz? Perang Badar dipiliah dek Nabi di Sumur Badar, Pak. Bapolitik Nabi, politik tu baso sontuenyo apo? Siasat. Bapo bacao, ado ko cao siasat awak untuk mendapatkan sesuatu. Politik tu siasat strategi. Aponyo Nabi? Piliah tompek perang Badar, Sumur Badar. Kalau sempat awi kalian bisa awak minum ka sumur ninyo. Politik. Itu politik, Bapak Ibu. Jan koton lah Nabi ko ndak soto politik leh. Inyo do tu nan politikus tu. Apo leh? Perang Uhud. Mano nyapak strategi politik Nabi? Disuruah dek Nabi pasukan panah, "Kalian pasukan panah, naiak ka ateh kaki bukik." "Apo baitu, ya Rasulullah?" "Kalau datang musuh dari bawah, wak tembak dari ateh, kemungkinan besar musuh di bawah ndak bisa malawan doh." Terbukti, Pak. Serangan pertamo, pukulan pertamo, kalah urang Quraisy tu. Putaran kaduo, kosan lah mambaliak urang Quraisy tu, kalah umat Islam perang Uhud. Kosan sakali tu, Pak, pertamo tu suwano lah monang umat Islam perang Uhud tu. Nyo pasukan panah ko tu nan mambuek monang, lah diatur dek Nabi siasat, pasukan panah di bukik. Tu apo dek bisa kalah umat Islam? Lah lai puta likang urang Quraisy lai, tingga haroto-haroto sodo, binatang tonak kendaraan, turun pasukan panah tadi, Pak. Nyo lah ditogang dek Nabi, "Jan tinggan tompek kalian." Kosan manengok nan bakilau-kilau tu turun. Tingga, nampak dek urang Quraisy dari jauah. "Oh, situ kalian nyo." Ah, mamutar urang tadi leh. Diambiak tompek strategi. Tu dek kalah umat Islam ko tu perang Uhud tu. Nyo strategi Nabi ndak dipogang di umat tu doh. Diopon dek gara-gara takijau dokek ome. Dokek go harta rampasan. Monang politik tu mah. Perang Khandaq, masuak jo politik Nabi. Ndak Nabi lansuang mambisaran. Datang sahabat Salman Al-Farisi dari Persia. "Ya Rasul, apo? Ado ide den ciek, ya Rasul. Kalau ndak, ndak bisa dah awak manampin serangan urang Quraisy ko doh." "Apo ide waang, Salman?" "Wak buek paik sakaliliang kota Madinah ko, supayo sonang dah awak beko mambangku hantam, lah tajuok urang tu di paik, beko hantam masuak lubangnyo." Perang Khandaq, perang parit. Siapo nan mambaik ide? Salman Al-Farisi. Ndak bapolitik Nabi tu. Politik tu, Bapak dan Ibu. Ke nan paling contoh ke, nan paling joleh. Nabi bangkek malam ko ka Madinah jo Abu Bakar. Apo nyambonyo Nabi ka Ali? "Ali, kamari, Li." "Iyo, Abu, ya Rasulullah." "Apo, ya Rasulullah?" "Malam ko den diparintahan Allah Ta'ala hijrah." Abu Bakar kawan den bangkek. "Tu, ya Rasulullah, pemuka Quraisy sepakatnyo malam ko untuk menggerebek rumah den, kan ditebas polo den sasamo, kan didodos den, kan diconcang den. Tu apo lai, ya Rasul? Liang amuah mangganti tompek lolok den dulu. Ang pakai salimuik den, lolok waang di tompek lolok den. Apo guno? Supayo urang Quraisy ko manganggap den alun apo lai bangkek lai. Ditunggu jo dulu tangah malam. Nyo tangah malam urang ko masuak umah ko. Ogo waang lai amuah mangganti tompek lolok den, bisa kami mansu parjalanan jo Abu Bakar." Aponyo Ali? "Siap, ya Rasul." Indak politik itu tu, Bapak dan Ibu. Politik. Mako jan sasabuik jo umaik Islam ko ndak buliah bapolitik. Jan tatogang lo ustaz ndak soto bapolitik lai. Justru ustaz ko tu nan rancak soto bapolitik. Cilako ustaz suok. Bialah, Pak. Kok cilako no kami ndak kan parah boh no doh. Parah urang nan ndak sumayang tu dulu lai. Kok tabaliak no amper kami ndak jauah tabaliak doh. Tu paralu dicodiak no umat ko ko. Sacilako-cilako urang sumayang, cilako urang ndak sumayang tu lai. Tu pakai cito den ko sampai dunia kiamat. Tu tio buntuang mantan anak ka pondok. Ndak no jadi ustaz kalian no masuk pondok doh. Ndak kalian jadi ustaz penceramah. Lambek lawik sok tapakai di kampuang ko ko. Setidak manjadi tukang obang. Bauntuang no mantan anak ko pondok, nyo pondasinyo tu lah babuek di pondok dulu, Pak. Kok ndak no dapek dinyo jadi ustaz doh. Oh, lambek lawik ilmu agamo tu kan ado guno tu inyo. Cano tu jo ustaz tu. Ko takuik leh. Suai dinyo. Ha? Tambah bulek empat nggo asli. Jan ragu lah leh. Apo modal ustaz-ustaz? Modal kami duo, Bapak Ibu. Ustaz Bom-Bom modal duo jo nyo. Sociek. Nan partamo, niaik elok. Kalau ndak elok niaik doh, ndak kan jadi doh. Apo modal kaduo ustaz leh? Modal kami, Bapak Ibu. Kami orang yang takut kepada Allah. Den sampai malam ko masih takuik den ka Allah Taala leh. Takuik den go tu, baubah ka kiyo den. Takuik den korupsi, takuik den manyanyo, takuik den zalim ka masyarakat. Raso takut itu tu nan kan den bokokian. Salobio turun ndak nawo modal lo, Pak. Tok mambuek baleho nyo ndak nawo lo. Memang modal itu nyo nan borinyo. Apo be tu, Ustaz Bom-Bom? Nan ndak bisa dek urang codiok doh, Pak. Urang codiok ndak bisa serta-merta mamimpin nagari ko doh. Ndak ado jaminan doh. Modal-modal codiok kan baubah nagari ko jadi elok. Ndak. Ndak dek kakurangan urang codiok wak kini ko doh. Malampua, malampua dek urang codiok. Tapi nagari ko ndak jadi baubah doh. Dek apo? Sebab orang yang berkuasa hari ini tidak cukup orang cerdas. Orang yang berkuasa, kalau nak baubah nagari ko, mesti orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ndak takuik ka Allah Ta'ala doh, dikopa jo masyarakat ko inyo. Cubolah takuik ka Allah Ta'ala, ndak akan zalim doh. Itulah mamacak polon tu. Ah, tolok-tolok dek codiok ko doh. Kok codiok no nyapak ndak batuhan doh. Apo guno? Ndak takuik ka Allah Taala doh, apo guno? Ndak yakin ka sarugo naroko doh. Adi sungkak jo masyarakat tawi. Ndak masuak urang codiok ko lai. Kalau ndak takuik ka Allah Taala, kanapo Nabi bisa maubah nagari? Sahabat bisa mambuek nagari hebat, Islam bakambang. Nabi dan sahabat-sahabat, mereka bukan sekadar cerdas, tapi mereka orang yang paling takut kepada Allah. Tu tadi baubah agamo nagori ko mantap, Pak. Kalau urang cadiak ndak kekurangan wak doh. Monce urang nan takuik ka Allah Taala tu nan payah kini. Sabuiklah. Sabuiklah. Kalau pakai piti nyo monce suaro, manyogoknyo, mambari serangan pajarnyo, dayan ponis kali. Berarti urang nan condo ko ndak takuik ka Allah Taala ko doh. Jadi piliah lo urang nan ciniko ko leh. Lah jaleh manyogoknyo, ndak takuik ka Allah Taala doh, ndak takuik badoso doh, ndak takuik mambawa ka narako doh. Inyo mambari piti awak tu mambawa ka narako doh. Keha, piti, makanlah, den sogok kalian. Jan amuah urang Cino tu ndak takuik ka Allah Taala doh. Tu apo caro Ustaz dibaik, temo, sudokainyo. Tu pilihan, den piliah, jan inyo lai piliah leh. Tu alun dan kalun sado tu leh. Dan sison tu isuak ko. Ha. Badoso? Ndak. Dan bukak kaji, kaji ko ndak dibukak-bukak di ustaz ko doh. Ustaz Somad lai manyompen ko dalam wirid, dalam YouTube ado. Ambil uangnya, jangan pilih orangnya. Lai masuak di akal cito ustaz ko ko. Lai ke manjolen kia. Apo dek buliah cino ustaz, ndak badoso tu? Ndak. Urang nan maambiak piti, manemo piti, itu tidak berdosa, tidak memilih orang yang mambari piti. Justru mamilih urang mambari tu badoso awak, Bapak Ibu. Den bukak baliak, den baliak kali, den bontang kaji ko kali. Contoh, den bajanji den jo Pak Kadus. Malam ko den tunggu Pak Kadus jam 1 di Simpang Kubu. Mano tu, Ustaz? Di umah godang nan umah Cino Istana tu. Den tunggu abang situ, dokek-dokek situ lah, ado mamakan. Den tunggu abang situ, ya. Tu apo kojo kami? Rencana kami nak mampok malam ko umah tu. Den tunggunyo jam 1 kami mampok. Bajanji kami dalam doso, Pak. Janji kami ko janji doso ko. Janji nan badoso. Ternyata ndak tibo Pak Kadus doh. Nyo lah bajanji doh den ko. Badoso ndak inyo ndak tibo? Sebab janji kami janji doso, Bapak Ibu. Justru inyo ndak tibo tu bapahalo. Mako bajanji mamiliah den, ke piliah den. Tu ndak awak piliah doh, nyo janji doso. Ndak badoso awak ndak miliahnyo doh. Justru mamiliahnyo doh tu badoso doh. Jan takuik lah doh leh. Den tangguang jawab akhirat. Kini tantu boga. Ah, batuik lah sannyo. Bialah bapikia uleh urang tu kan itu. Ampuannya mak dalam poniong nan kini koken komai tu mandang je mak banyak beleho urang kon. Urang bapiti. Bapo lah cuma lawan urang ko nyo dah. Ha. Isuak lah, isuak lah. Tu lain tu. Pokok kaji di Bontang. Lah. Lah, bukak leh. La'anallah. Allah malaknat. Ar-rasi, yang memberi sogok. Wal murtasi, yang menerima sogok. Wal rais, yang mambawa sogok datang ka awak. Kosan ado timnyo di siko, inyo nan monton piti tu, inyo nan mambawa ka umah awak. Katigo-tigo dilaknat oleh Allah. Makonyo kok jadi tim sukses, jadilah tim sukses yang elok, iduik palito awak, jan podam palito urang. Gaji ndak sabarapo doh, Pak. Jan dibawo urang ka naroko, jan dibawo-bawo piti-piti sarangan pajar. Ndak kan lamo awak di dunio ko doh. Ha. Jan dibawo-bawo piti urang. Kok jadi tim kok ologun je lah gali urang, ndak pakai piti doh. Apo beto? Kalau sempat pakai piti bokodonyo laku, berarti acu ko sano ndak laku ko doh, Bapak Ibu. Jan dijua urang cano tu, nan pakai piti tu berarti ndak laku tu doh. Jan amuah. Kalau lai laku ndak pakai piti, jua. Siapo biliah si anu? Ah, jua dak apo je doh, balumbo lah. Iduik lampu samasiang. Tapi kalau lah pakai piti manjuanyo, berarti nyo ndak laku tu doh. Jan amuah jadi tim cano tu, kalau pakai-pakai piti, wak. Gaji ndak sabarapa doh. Ndak kan kayo wak dak jadi tim sukses ko doh. Mati wak ko, ndak juo kan inyo jadi imam sumbayang awak doh. Kan iyo? Sempat datang den kamai den, nyo suruah urang ceramah isuak tu. Ko san nan wak caramahi, ndak tim awak ko san doh, deh, mah. Tim sukses uwang lah ko san nan bacaramahi. Pokok jolen-jolen je karen suak Pak Kades. Itu ndak sabolah awak dulu doh, ya. Antu nyuduik-nyuduik je sudah tu leh. Bodoh ndak, ndak dah, Pak. Cuman porolu jo tantu itam putiah kan ni. Lah. Suai dinyo, "Ayyuma lahmin nabata minal haram." Satumpuak dagiang di badan awak, tumbuah dari nan haram, tumbuah dari makan nan ndak elok, serangan pajar makan tiok tahun, dibawa dek amak baliak bawe do, dipakai dek apak piti du bali bawe, dimasak dek amak, ditanak dek amak di umah, dimakan anak cucu sagadonyo, masuak ka dalam badan, sampai ka dalam lambuang, dibiliang dek lambuang, diopor dek lambuang ka badan, masuak ka darah, lambek lawik jadi dagiang, dagiang nan tumbuah dari piti nan haram, dari piti serangan pajar, fannaru aula bihi, naroko dulu suak tompek itu, Bapak dan Ibu. Oso nampak den urang sontui suak, den malenggang den ka sarugo. Ah, ngapo Pak siko nyo den? Iko dek serangan pajar ko tadi den. Ndak kan den tolong den cayo lagi. Kan dulu den sabuik lek den pilio nyo den, itu dulu. Tangguang lah di apak dalam dunia den. Ndak kan den tolong tu doh. Ndak badondam tu doh, Pak. Nyo ndak bisa nolong suak di akhirat tu doh. Ko tu di dunia ko den tolong, di akhirat ndak dapek den nolong tu doh. Suai dinyo, nan kini kuncinyo ciek. Pakai hati nurani. Oi, mak, mak, pak, Ustaz Bom Bom malam ko ambo ndak mambusuang dado, Pak. Kok lah tontu dek urang, kok banyak doang den Ustaz. Alun tontu, kalau ndak nawo garis ko tu ndak dapek. Jan gilo-gilo lo lah. Ndak gilo-gilo dek ko ko. Sebab kalau sempat esok ndak jadi tu gilo ko tu masalah ko. Banyak tu urang gilo, sok tengok dah mak sudah tu, ya. Mudah-mudahan jan jadi, jan sampai lah awak cun itu lah. Kalau ndak awak pakai-pakai piti, insya Allah ndak akan gilo. Dah? Sairinyo? Ha, hati-hati Bapak Ibu, Ustaz Bom Bom doa nan paralu dinyo. Doaan je lah den sehat, Bapak Ibu. Sehat ambo, nak no ambo ko jadi wang apo, jadi wakil rakyat. Dak apo je, kan wirid je den komenyo. Kok duduak no den, tapi ndak sehat den, mabuak dek cek-cek rumah sakik, ndak jo den komai doh, Pak. Sehat tu nan paralu dek den. Sehat tu nan paralu. Ndak bogo dunio ko kalau badan ndak sehat tu, Bapak Ibu. Kalau dibai doang sontui ka den, mano Ustaz Omo den doan sehat, pado den piliah, oncak doan den sehat leh. Bialah ndak piliah, ndak apo je. Tapi dek lah doan mah milio je lah kali. Manangguang je nomor tu kan dia. Antu dibai ubiong ketek babaleh. Nah, insya Allah Bapak Ibu doakan kami, doakan kami sehat amanah. Ambo takuik ambo Bapak Ibu. Ambo curhat saketek, takuik ambo. Kini ndak ado nan bonci ka ambo doh. Isuak bonci wang ka ambo. Bonci wang ka ambo, Bapak Ibu. Jadi doakan jan bubah lo Ustaz, sumangek dakwah. Isuak lah jadi, isuak kadang ndak amuah wirid lai kan iyo tu. Padahal iko tu nan lomak kojo, wirid ko tu nan lomak, Pak. Kalau ambo bukak-bukak paik-paik je, bapiti ambo wirid ko pado jadi dewan dulu lah. Jauah kadang panghasilan wirid ko lah, kalau ustaz-ustaz lah viral ko. Ndak kan tadokek doh dewan tu doh. Ustaz Somad ni ndak amuah jadi presiden, wakil presidennyo, Pak. Dek apo? Sakali ceramahnyo gaji presiden sabulan tu doh nyo. Apo lo guno kami soto tu doh? Amuah lah den ceramah kali. Ndak den mambayia uang, dibayia tahu den di uang. Kalau lah jadi dewan tu mambayia uang lah kojo den suak lah. Apak ko tu nomak tu doh. Makonyo bapikia udo 10 kali lipek Ustaz Bom Bom tu apo dek amuah? Ndak ustaz ko nan kowe doh. Keadaan nan harus manyuruahnyo soto. Banyak urang-urang hebat ulama manyuruah, Pak. Kalau ambo pribadi, insya Allah, alun kan tergiur ambo dek tu. Doan je lah. Doan. Mudah-mudahan sok iko lo jonjang jadi bupati Kampar sok, insya Allah. Amin. Kalau lah bupati tu, bako do lomak tu, Pak. Tu diakui dek PKB tu, tu diakui tu. Ayo. Tu diakui dek dunia tu, Pak. Kalau kan iko, kalau nopo-noponyo jadi bupati nan lomak. Ha? Tak. Gaji MDA ko lo. Ko tu nan lomak tu, Pak. Kalau anggota dewan ndak tolok, mako dewan ndak ado apo untuak iko, tu pilih nan batua-batua, eh. Maluluang guru MDA awak kini di MDA-nyo, Pak. Lai dulu zaman bupati dulu 500, kini turun. Jankan mangolun lek, jankan manoyon, mangolunnyo ndak dapek doh. Makonyo piliah nan kan manolong agamo ko. Jan piliah nan sakondak powik awak, tengok guru MDA lah maluluang-maluluang. Cubo tutuik MDA tu. Kondak cono Firaun nagari ko suok. MDA ko ti kunci nagari ko elok nak be dapat pesantren MDA. Bialah ndak elok jalan ciek di nagari ko. Bialah batu sodo. Ndak nahu pambangunan jambatan doh. Alun kan buba nagari. Ndak kan sawah uang doh. Tan sampai den ceramah tanah. 2 jam, 3 jam basompan. Tan tasolek nagari di kaki bukik. Ndak cilako ang elok-elok ang dalam tu, Pak. Baaspal tido nagarinyo. Di apo? Nyo agamo dibolo, eh. Mabuak dek murus proyek, proyek, proyek guru-guru MDA ndak takolun tu. Maluluang guru tu majau 300 ribu ndak jiko kolu. Dulu lai 500 nyo. Sagalobu jo nyo. Ah, tu lah bupati Kampar tu lomak di kojau. Tokok palu dulu, 500, 700 kolun kalinyo den. Nyo awak guru MDA dulu mulai tahun. Aku tengok nan kan datang tu. Ko datang tongah-tongah awak ko ceramah, kanai bangun ko aspal, dek jan tergiur lah leh, Pak. Anggak ka langik mambuek tol, ndak kan gagah kagum awak tu doh. Tapi kalau guru MDA, guru ngaji dapek dinyo mamperjuangkan, ha, awak kinyo doh. Siap, insya Allah, ko wakil awak ko. Ah, tu ha doh. Nyo itu tu nan ndak nawo kini doh. Iyo ndak? Ha, piti desa ndak dapek bayu ko doh. Makonyo jan tergiur, jan babantah, dek nan sagalobo. Sakali kito salah, 5 tahun kito kan maluluang, Bapak Ibu. Den posan sakali lai den tutuik ceramah, bolek godang sakali ko, bolek godang pontiong. Uang dilu datang ka awak nak bolek. Uang dilu datang ka umai nak soto. Masa awak nan dalam ndak soto? Pikia elok. Tagadai kini, Bapak Ibu. Kalau ndak awak sungguah-sungguah sakali ko doh, ndak pakai ati nurani doh, maluluang sok no angko ko. Ndak awak nan maluluang, ke nan maluluang sok nah. Makonyo soto datang bisuak. Soto datang sodo. Nan petani, nan pakobun, nan pagawai, pamotong, tukang posawit, tukang nanam sayua, tukang cilawok, tukang manda, tukang galeh, datang bolek di umah awak, soto miliah, haram kalau ndak soto. Pilihan tasorah ati nurani. Tapi kok dapek odon keren. Kok dapek, kok ndak ado apo yo. Pokok datang. Datang. Datang copek. Kalau ndak nyo si apak suok. Apo nyo, nyo? Kan cunoko je duit awaknyo. Iko uang cunoko dirukiah ancak ko. Iko barukiah ancak, Pak. Iko salah godang ko. Lain pangurus masojid, lain guru bokomai. Iyo ndak? Lain kapalo desa, lain stafnyo. Iyo ndak? Lain pamimpin tantu lain malah cowonyo. Ndak kan cunoko tu je duit awak tawi doh. Mako jan bacacakap jo cunoko tu. Soto, baubai duit ko, insya Allah. Amin. Suo mak ayah kalian soto. Dongaunyo? Dongau? Oi, dongau dangnyo? Soto suo iyo. Bisiok namo ustaz kinyo mo. Terima kasih Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal. Singgo ndak naiak tasirutun, kami mohon maaf yang sadalam-dalamnyo. Kok ado bahaso tak berkenan, tutur kato menyinggung, kalau ado jarum yang patah, jangan disimpan di ateh pagu. Kalau ado cakap kami yang salah, tolong jan dilapor dokek Banwaslu. Terima kasih Bapak dan Ibu. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.